Chiusai aliuniu chakhuang thiujiu bambo aliugu ZNBC Tamei gu pastor di bamsai, malai wang khaira, natudi kukhai-e. ZNBC Tamei gu pastor. Aliugu ZNBC pastor niu chiujiu aliugu speaker tu host thiujiu bambo-e, paniu machajiu bamme, patu di thank you-e chiubo lenkhaibo-e. Sara tuhoira padon thiujiu, rai kachang maga kathotcham, aliugu Munhu Z Kikhonbo Newmai, former MLA paniu paoniu khai milo, thank you. Aliu mathiutu kadambo, aliu Rapiu Tingwang tu dijiu thonne. Iniu chakhuang thiujiu bambo, nthainai Liangmai gu centenary celebration gu committee maidung, khatdi arammai, Liangmai kamakmai, kakikimai, association ganiu kawangbo leader maidung, pastor mai, evangelist mai, missionary maidung, khatdi tamtambo Liangmai gu CSO mai, Liangmai rongga katheng kadimai, minister piu kajaojiu bureaucrat mai, khang mathiutu Arapiu zan ganiu chakhuang thiubo cham, khatdi Jubilee gu, centenary gu chunwibo cham paopad khai-e. Aliu tuhoira behind the schedule, aliu pungkhat paphan kumbo nkiujiu tadwang mine. Siniu tacham kengjiu din lakge. Maichun wichang wi-e. Centenary celebration hai lang lang, haichiu keng keng kampad sune chiubora alung gara maning khailu makge. Chiudi organize kambo niu, kam wi kamkhaijiu, church ganiu participate thiu wi thiukhaibo jeng maniu, nthainara aliugu centenary celebration hai grand success aliu tithui mine chiu dindi maola bamme chiu malumme. Aliu Liangmai jat hai Tingwang niura kakungbo jat le. Aliu pao, aliu pemai kating makin ganiu, aliutu kadih kawiga, chagiu kadibo nbiuky, ahangky, nsikky ganiu lungkiujiu, aliu Manipur, Assam, Nagaland pakhiangna lungphui karaleng damkhai bamniu-e. Aliu pao-pe maidung niura Tahamjam Senapati ganiu Koireng Gate, Kalaluang katang aliu Liangmai lungbamniu-e chiu-e. Chiudi aliu pao-pe maidung Tingwang tu sirai lu kamakbo jeng maniu, aliu sangnari thiujiu, aliu ram kawibo, aliudi kawibo rammai phuiluniu, aliu maluang lam, tutu ringga, chiu maksai chakhao ramga, chari kat kawiboga aliu wang lungkamjiu, mainiu aliu dam, aliu ram lungkam lujiu, tuhoira aliu lungniujiu, tadpad tadnguibo tingga maza-e chiubo lungchun aliu khuga bamme. Aliu Liangmai kakkyga, ha marongga khatdi Zeliangrong marongga pazan katadbo Liangtong, Hilung kumbo, Kaihuiyang kumbo, Nsing kumbo, katam-tambo chamai hero kengga di lungpadle. Chiudi sibo kingga, charatu silu kamakbo jeng maniu, Tingwang tu silu kamakbo jeng maniu, aliu chalung kaniubora bamme. Chiudi aliu pao maisi gengniu Christian thiupadbo jeng maniu, thiupad lubo sai, npari wangbo paliu kangmai, saosaolo, Liangmai mathiu, chara chiangga, papum pipadjiu changam kamkhai mai mathiuna kamkhaibo jiang mana, tuhoira aliu takum 100, sibo sai Passover kamlubo sai takum 50 aliu lungwang mine. Haibo kakkiga aliu thoidam paria chaksaira, atu dinlo chiusai, aliu kengga dao mine. Sibo rongga i di poinara dao kajao-e chiujiu thainai mathiu suangga chiu dinpad khai ni-e. Chiujiu aliu Liangmai, tuhoira aliu nkhin suan suan ta mine. Aliu kakkiga, nthainai aliu gu speaker kinia, para thiujiu, Liangkhuan ganiu Liangmana thiujiu, aliu interpreter khai makniu, akhuan ganiu, characham hai, Tingwang racham hai, din mawijiu dinpadbo tingga, Liangmai di tuhoira sui mine. Liangmai di tuhoira bui mine chiubo malumme. Reverend maidung, doctorate king kalu maidung, scholars wajiuga, biblical ga, chiu maksai mission field ga, missionary wajiu, evangelist wajiuga, tadpadjiu, aliu Manipur, Nagaland roi makjiu, India pabam hinaga, kadihpiri worldwide, Tingwang racham dinpadjiu, missionary thiujiu tadpad kabam madi bam hao mine. Sijiang mana aliu chunwi raleng pageng bamme. Politically din matingga, aliu khuga political leader kawi wimai, aliu pao athuibo kin ganiu, nthainai, aliu singnapiu aliu gu minister awangbo kin katangga, leader kawi wi madi, keng lungpadjiu, changam kadidibo kawi wibo di kamkhai mine. MP katang di aliu mainiu khangkhai bam mine. Bureaucracy ga aliu phuibo tingga, tuhoira, aliu IAS hai agu research gara, allied service, Liangmana khangnia, pad kalubo bam mibo-e. Nagaland ga khat, Manipur ga khat. Allied service kamakbo, kaki kibo, MCS, MPS, chiu maksai, charimai kadibo, bank gu kadimai, central service, wajiu ga daome. State service di tuhoira, sub deputy collector, collector ramai, kengga daome. Oja ramai, nde professor ramai, scholar ramai di wajiu ga dao mine. Hai pad bamse, aliu Christian thiu kalubo gu para si-e chiujiu dinni-e. Nthainai, aliu Liangmai kakkiga, meeting point khat kam matingga, gari niu, gari niu, gari niu, gari parking leng habo. Tasin chaleng kathen madi kengga bam mine. Crorepati, wajiu gadi lungpadjiu bam mine. Chaky chalu, kaku kubo, kadidibo, maky khao maky kumjiu, thiu kalu madi kengga bam mine. Sai aliu kangmai, haise, haibo ramai maningtao luna, aliu Liangmai di, tuhoira, Tingwang gu thoidam, aliu lenglujiu, wi khang mine, wi su mine, wi bamme chiujiu aliu karai, khat khattu aliu thonkiu kara leng pageng bamme. Siniu iniu thainai, mathiu khuga dinkhai nibora, Liangmai, congratulation, naliu kamwi-e, kamsi bamme, kamkhang mine chiubo cham hai, ira dinkhai ni-e. Thainai, aliu nde kamlan maksalo, nde aliu suangga nde bam khalo, haiganiu aliu malan mi makna, aliu kamsan karaleng, kengga bamsu talakge. Tingwang niu aliu leng kengga thoidam khai mine. Sisuang kakeng lam, aliu leng thoidam rikhai bamme chiubo, aliu mathiu Bible ga, aliu gu speaker maidung, aliu gu preacher maidung niu dinpad kam mine. Sise aliu daolan lu kara, sise aliu ngao lu karaleng, aliu mathiujiu, chalai khat thiujiu, aliu nthainai ganiu, chakin kasanbo, aliu second generation ga lungra maidung, third generation ga lungwang lan maleng, aliu nde lungkhai dia ralo. Nthainai ganiu aliu sailam, takum 25 kiu, takum 50, takum 75 kiu, takum 100 luwang matingga, aliu sailam kabam maidungniu, aliu lamga, masai mari wanglu niu, nde kamkhai dialo, nde thiukhai dialo chiujiu, paliu nde dinsu ralo. Nthainai ra aliu pao maidung, aliu piu maidung, aliu ram racham dinjiu, aliu chunwi bamme. Chiudi nsoinai, aliu racham dinlan karabo, asai lam lunglan kara maleng, aliu nde lungkhai dia maksai salo chiubo hai, aliu mathiu i di jaojiu, mathiu aliu maningkhai maksai sai. Kadihpiri hai aliu mathiuniu si bamme, chari racham, Ukraine gu chari racham, aliu mathiu phui bamme. Sai Gaza ga chari thiubora chamdi aliu ngao bamme. Hamas mai panai Israel mai chari thiu bamdi ngao-e. Kachaimai nai makimai chari thiubodi aliu ngao bamme. Chari thiu bambo pakhiangnase, nde jiangmaniu losai, kadih jiangmana, pajat jiangmana, I haibo jat, I haibo jat chiubo gu identity tuhoira, I India mai, I America mai, I Europe mai chiubo wanse aliu lungwang tamibo. Siniu aliudi, aliu Liangmaidungdi, nthainara Liangmai, khatdi Zeliangrongmai, Hamai chiuboga aliu kangmai wang madui luna, aliu khat thiujiu chuncham rabo wan, khat thiujiu bingwa luna, aliu changam kam rabo wan, wangtang mi ma chiubo maning-e. Siniu degu degu phaibam tadi, aliu khang mathiujiu, Tingwang zan gana khat thiu luna, India maidungniu tuhoi kam bamme, One Nation, One India. Chiu maksai India hai New India chiu taliu raleng matanjiu kam bamme. Thainai aliudi New Liangmai taliu pad raleng aliu nde kam ralo. Aliu bingga wa pakhiangna charaniu lungsa bam mine, aliu gu tribe haidi India gu Scheduled Tribe ga Liangmai chiu recognize kam mina. Aliu khuan di Manipur, Nagaland ga, aliu khuan gana, aliu khuan haidi state language le chiujiu lukhai lu bam mina. Sai aliu gu chaga ngi, aliu ngi katang di, hai Liangmai jai gu chaga ngi-e, paliu leng suti pi makdao lakge, restricted holiday pijiu bam mine. Wa hina, machinery hinase, aliu gu favor ga Tingwang niu lungsajiu tuhoira wang kam mine. Chiusai tuhoi aliuniu kamlan rabora, a strong Liangmai, Liangmai katanbo jat, Liangmai wa kam kasibo jat, wa kasi mana chiu kadinbo bamme. Successful people don't do different thing, but they do things differently chiu-e. Wa success thiu kalubo mai ramse, simaidungse wa katambo kam success thiusun makge chiu-e. Chiudunu, paliuniu kakam kamboga, kam tasi sinjiu kambo, kam wijiu kambo, paliu lungkhaijiu kakambo, sibo jiang mana paliu success thiulu-e, paliu zan tadlu-e chiubo aliu si-e. Siniu thainara aliu mathiu bingwa lujiu, Liangmai jat hai machun kabambo jat, future kabambo jat, Liangmai jat hai kabinbo jat, parasi kengga masibo jat, Tingwang kendi lunglinbo jat thiulu raleng, aliu mathiu bingwa luniu khat khat leng kakheng thiujiu lungbam khe, nsoina nanai. Changi rabo wan di wang mine, siniu Christmas khatdi New Year's gu mathabo gu greetings haidi pikhai, akumbo mai, kasuanbo maitu di, charuangga ju machap khaibo jiang mana, program committee tu dijiu thonne, thonkiu-e. Thonkiu-e, tuhoi pachalibo ga sai, Dr. M. Maisongdibo, Assistant Professor, UBS, Pune, paniu pawan lukhai sune, sibo padon ga Luisonbo khuan, Kuilong Phumling Luison, khatdi Centenary Mission Dispensation chiubo ladbam hangga, Anambo Newmai Mission Secretary LNBAM, padon padon thiujiu lukhai raleng khengkhai-e. Taobam maidungra chariu suimi bamne, chiudadi, kanambo nai mipui-e, takum kaikhat ga aliu haichiujiu ngaolan nabo chiubose, aliu khuga chance ha sui-e, aliu tanamai, aliu nahdungra, paliu khuga wangbo chance bamme, chiudadi. Aliu leng thiujiura thainai, si kanambo di thiu sune, sisiniu, mathiu khengkhai lan namide. Haichiujiu, tuhoi aliu gu leader niu chalad dinmui dinkiuboga, iniu kingkhai lujiu achunwi-e, niu mathiu niu de niu lungkim barabo-e. I dinkhang kamiboga repeat thiulan naniu make-e, khatdi siga si khai sanlanjiu bamra make-e, I topic point nang taliu kuang maga I drone suanjiu dintad mine. Program committee khatdi aleng pawan kapibo, aliu piu Tingwang program committee tu dijiu thonkiu-e, haikumbo wan daobo chiubo hai Tingwang ben gasuniu-e chiujiu I tadi sen pakhai-e mathiu makga. Theology gu side lam suniu atu chalad dinkhailo chiu atu pisikhai-e, atu assign thiukhai-e. Asuang din kasimai wajiu bamme, asuang senior mai wajiu bamme, chiudadi paliuniu malum khaibo pen gasuniu, achun kawibo, khatdi kham mathiutu i din simakde chalad khat nia dinkhaiboga, kingmui kingkhai rane nakhu naliu mathiutu khengkhai-e. Aliu Liangmai jat hai theology kati kanibo jat le chiujiu dindi maolak bamme. Kaleki kengmalen ga, chiumaksara namga, namdi mak bamde theology katimai kengjiu padjiu bamme. Theology karai gara diploma ganiu hao bamniubo-e. 1950s tingga theology kati-e chiubose diploma in theology chiu kati bamniu-e. Thainaira theology chiubo hai diploma maidi kati tade. Doctorate kati mengtangjiu, papi tungtangjiu, tinggen tungtangjiu theology hai mainiu kamtang kalubo, aliu Liangmaidungdi kamtangjiu hoira bam mide chiujiu. Aliu chun kawibo theology gu sai lamsuniu aliu tadi madu padkhai-e. Haichiujiu, theology kati kanibo jat chiubo hai maichun kawibo, chara gu thoidam kadaobo jat le chiubo tadi aliu sira pageng bamme. Aliu ronna aliutu Liangmai jat hai chara gu thoidam dao makbo jat dakge chiujiu, kadinmaidi kasia bamme, sikumbo hai maji kamakbo-e, aliu hai chara gu thoidam kadaobo jat le, Passover changi kalubo jat le, aliu hai centenary wangtang lujiu changi kalubo jat le chiubo hai madu padkhai lane. Sibo pen gasuniu theology kati rane langpadbo chiubo hai alungchun, chiumaksara angamkam, chiumaksara family, church gu lungchun tamtamjiu langpadbo kengjiu bamme. Kasiamaidungra panahtu nah gasuniu dedicate thiujiu theology kati khang rane, kati rane langkhai kamimai bamme. Kasiamaidungra kanam gasuniu koin koina, chalung lipad lunjiu dedicate thiujiu commitment ngutjiu ngutmai bamme. Haichiujiu kasiamaidungra anah thiusabo donjeng gasuniu langkhai maidi bamme. Chiudadi thiusa lujiu, kali wang lujiu, wa kasimai dadi kathiumaitu kengjiu bamme. Sisiniu aliu region tamtamjiu theology kati ra ngutjiu bam tade, Tingwang ladkeng kambo-e, Tingwang niu machun misara, Tingwang niu thinpiu kam mirabo-e. Chiujiu aliu theology kati ra ngutbo chiubo si commitment, Tingwang khuga aliuniu chapkhaibo chiubora kham mathiu khu bamra pageng bamme chiubora raijiu dinkhai ni-e. Theology kati hai commitment hai sara, aliu khutu Tingwang niu kukhaibo hai sara, aliu kati bamdi kati wangtang kalabo di thiusune. Sisiniu commitment bamjiu ngutkhai kamrane. Khatdi commitment hai lamga church niu, pastor dungniu, deacons dungniu katibui katikhaijiu chabondung hingtu Tingwang khuga rimkhaijiu Tingwang niu phin lungchun ga bamrai rane. Theology kati makhaga sise prepare kathiubo jiu bamrai rane sise khamthiutu dinlen khai-e chiujiu. Tuhoi wan-ga, hathainai, i naliu khuga dinkhai ni-e, aliu wangmai mathiu khuga. Chiubora theology kati rane tadbo run makjiu theology sum thiujiu i dinkhai ni-e, theology sum thiujiu. Nia first two ra, raibo nia ra Bible gasuniu din-e, chiudi kanambo piura agu chengrek gasuniu din-e. Dunjiu i din nabo-e, din theng lakge, raibo gu theology ra, iniu dinkhai kanibo theology ra, juringbo gu theology. Thainai aliu centenary changi raniu wangjiu changi tao kam bamme. Haichiujiu Bible ga Israel maidungniu Egypt diga kabang thiujiu bambo Tingwang niu paliutu ranpad khaijiu, paliutu Canaan ramga ju wangkhai-e. Sigase Israel mai khangkhat Egypt diga mali dia mi makbo-e. Kham mathiutu rankhaibo-e. Rankhaibo run makjiu paliu gu khaoring khaona pakhiangna chiujiu rankhaijiu paliu hai tadpad kambo-e. Khaoring khaona khat mali khai dia makge paliu. Chamai namai katingmai tanpao tanpe mali khai dia makge. Kham mathiutu rankhai kambo-e. Sikumjiu thainai aliu Liangmai mathiu kadihpiri kabam kaha thainai centenary changi tao kambo-e. Changi tao kambo-e. Changi tao makmai hate ha-e. Haigasu wangtang makmai bam tade changi tao kam bambo-e. Namga thainai paji bamga, pantao bamga bam tade paliu hai thainai centenary nai mipui hai paliudi experience su tao kamme chiujiu aliu khamthiu maningtao khe. Sibo run makge. Aliu gu khaoring khaona, aliu gu marui, aliu gu kabak matom pakhiangna de centenary changi bambo-e thainai hai. Sisi run makge aliu di, aliu gu kadih maluangdung phuikhailo, mui lam majat lam, aliu pi lam, aliu sai lam. Haimaidung pakhiangna singnui, singbang pakhiangna tade centenary changi taobo-e haise. Aliu Liangmai diga, naimik pad gasu naimik ngut, papi gasuniu tingrun pakhiangna centenary changi tao bambo-e. Haise Tingwang gu thoidam makma. Sisiniu Egypt diga se Israel dung takum 430 Lungkhaijiu, kabang thiujiu lungluniu, ken kapad nai mathiu ken padbo-e. Sikumjiu aliu Liangmaidung tadi kamathiu centenary experience hai thiujiu bamme. Chiujiu bam tadi, Israel maidungniu Canaan wang matingga takum atai tadkhaijiu, Canaan wangtang kalumai wajiu bambo-e. Canaan di wangtang lu makmai. Aliu tadi cheksin maksira, New Canaan, tinggen di wangtang lu makbo sui-e. Thainai aliu changi taolu bamde. Aniu ringting hai, pawan machang Tingwang khuga lungkhai maksira, Israel maidungniu takum atai tadkhaijiu saikhai kam mibo kumjiu, paliu wangtang lu makmai wajiu thiubo kumjiu aliu di wangtang lu makbo-e. Chiu tadi aliu nengra tuhoi, thainai kaden tu sira aliu wangtang kam rabo-e chiubose aliu chapkhai khe chiubose dinkhai ni-e. Sise raithubo Israel maidung nai aliu Liangmai tu compare kathiubo-e. Niaboga aliu Christian thiubo hai saoku, saojai, saokumjiu lungralo chiubo lamga i dinkhai ni-e. Sise point nia-e. Sise lamga dinboga theology of Jesus Christ, Jesu Khrista gu theology chiujiu dinkhai ni-e. Aliu hai kadihpiri manatu phuilo lung misira, lung masai mirabo-e aliu. Aliu pastor kasiamaidungtu phuira phui mao lubo-e. Kasiamaidung theologians maitu phui sira niu phui mao lubo-e. Naliu kasiamaidung deacons dungtu phuira phui mao lubo-e. Chamaina chiubora kamao maidi bam kambo peng gasuniu. Chiu tadi Jesu Khrista tu phui sira aliu maitu mao lakge. Jesu Khrista se mao kamakbo Rawang-e. Aliu maitu khat khattu phui makeng maniu Jesu Khrista tu phui sira, Bible ga phui sira aliu wadaodi tad mao silakbo-e. Sisiniu aliu Jesu Khrista gu lunlung tu ali khe. Haichiujiu Jesu Khrista gu lunlung chiu hai dega rao masan siak khailo chiusira Luke gu chapter 4 gu 18 ganiu 19 ga masanjiu raokhai bambo-e. Jesu Khrista dekana lungwanglo chiujiu Luke gu 4 gu 18 gu 19 ga. Haikumjiu aliu Christian thiubo chiubo hai paniu lungkhai kamibo kumjiu lungkhe, kadihpiriga aliu lungbo chiubo hai maitu chalungsa sijiu, maitu nkha sijiu, maitu kawibo tienkhai sijiu lungkhe chiubose Jesu Khrista gu ringtingga aliuniu kati kalubo kumjiu aliutu lunglen sanjiu bamrane dinkhai ni-e. I haigase message pirane wangbo makge chiu tadi Jesu Khrista gu life ga karingtingga phuikhaiboga paniu dedao chawang ky pa mengluniu taojiu lungbamniubo aliu ngaolo ngao makbo-e. Pa theng kadim kyga menglu pa lung makge. Chiu tadi lung kasabo chiura sara kahamai magennaidung, kamara maidung, leprosy kamara maidung-e, chara kakhung maidung-e, wajiu tampaniu majanglujiu wijiu heal thiukhai kabibo ringtingse aliu ringtingga tadi sikumjiu lung ngamrane. Khat khattu nkha sijiu khat khattu chalungsa sirane. Atakhaoga kang 10 run bamdi kha khai sirane. Aliu Jesu Khrista kumjiu lungkhe chiubo hai dinkhai lani-e. Sikumjiu agu third point ga, point sum gasiniu delo chiusira aliu paope chengga chengra kawibo khat bamme. Kengjiu kabam rongga i khat ronna din rabo-e thainai. Sisira delo chiusira chaliu raobo, chaliu raobo. Chaliu raobo chiu kasimai bamsira chaben hangkhai khenkhai karenlo, chaliu raobo. Chaliu raobo. Yo, aliu mathiu kara kum si bamdi chaliu raobo chiu hai delo chiujiu. Chaliu raobo chiubo gu theology i dinkhai ni-e. I theology katibo sai chiujiu haibo lamga theologize thiujiu makhem kathiubo bambo sai chiujiu Mizo maidungdi theology haibo gu chaliu raobo tu thaluamgaina chiu ku-e. Mizo ladpao kasimai bamra sibo rabo-e, thaluamgaina chiujiu. Ao maidungniu chaliu raobo tu sobaliba chiu ku-e. Aliu Liangmaidungniu chaliu raobo chiu ku-e. Chaliu raobo hai aliu Liangmai gu Makuiluang di gu, Zeliangrong gu civilization gu foundation ne. Chaliu raobo chiubo si dekam gulo chiu dinbla pajiu dinbo sira maitu chakhuang thiu sibo, maitu nkha sibo, maitu kawi tienkhai nibo, maileng kalungbo chiubo tu chaliu raobo chiu ku-e. Haise tuhoi aliu chengga bamkha-e. Chiudi hadi hawang keng kine. Chiudi aliu thainai chaliu raobo, chaliu raobo gu theology chiujiu i tuhoi din kabam kumjiu aliu khuga ali lana pageng bamme chiu i dinkhai ni-e. Palamra aliu gu foundation, aliu gu Liang gu culture, aliu Liang gu society hai chaliu raobo hamisira aliu Liang gu future hai. Aliu Christian thiu bamdi aliu khuga future hai. Chaliu raobo, maitu khasibo, maitu chakhuang thiubo, chiubo se ha misira. Tadao kenga, mobile kenga, tadao kenga, kadihpiriga technology kuchang ku kamip kenga, khat khattu chakhuang thiu ni tamibo. Namdung niu katingtu chakhuang thiu ni ma, katingdung tadwang dade, maitu chapkhang ni kamakbo wan mibo tuhoi. Chiu dade, aliu Liangmaidung yo, aliu se khat khattu chakhuang thiujiu lungsira, aliu gu future bamme, aliu neng kadibo Tingwang gu promise bamme, chiubo se i dinkhai ni-e. Haichiujiu chaliu raobo chiubo hai aliu BA, MA ga kati karabo pon makge, aliu doctorate katibo kati rabo makge. Chiu dadi chaliu raobo hai kinung khun ga, ambam taoboga, ainiu taobo khaiga, chaliu raobo se alibo-e. Katingmai tadwang sira, abam be khaibo. Chabam maruang bam tade, adang malai khai lunia, adang se, ahi jat se, ahi ngut bi lunia, kating maneng chabam be khaibo. Chabam tao khailo chiujiu, katingtu welcome thiubo. Haise, chaliu raobo gu paphi bang-e. Chaliu raobo chiubo hai MA gu exam thajiu, doctorate gu exam thajiu, kakam ngam makge. Liangmai ruang gara, i wasi mak bamde, charaniu chalungsa khaijiu, record poina, papoina i tade, kamlubo-e, chiujiu i de dinsu-e. Charaniu chalungsa khaijiu. Bible katibo ronna makjiu, MA nia, MA nia i kati lu-e. MA English ganai, MA Philosophy ga. Sibo ronna makjiu, sibo MA nia kanaga, UGC NET di nia kanaga clear thiu lu-e. Nak mine iniu clear thiubo. UGC NET, MA English, UGC NET Philosophy ga. Chiujiu lecturer neng, secular gu lecturer neng de qualified thiujiu bambo-e. Chiujiu, charaniu chalungsa khaijiu, atu theology kati rane, atu pipad kumjiu. Aringtingga, i theology ga kati khaine, theology ga doctorate loine, chiujiu charaniu chalungsa khaijiu doctorate pi loi khai-e. Loijiu bam tade, katingmaitu chakhuang thiu si maksara. Loijiu bam tade, wasi kani sijiu bam tade, maitu kha si mak misara. Sise chaliu raobo ha mibo-e. Sisiniu, karingtingga, Liangmaidung lungkhang lanabo, namaidungtu, maksara kachabonmai kabammai mathiu, aliu khuga pageng bam masai, chaliu raobo chiubo hai pageng bamchang bamme chiujiu dinkhai ni-e. Katingmai, haigase thainai men aliu khuga changi ra wangjiu kabam rongga, tingthubo khangkhat sira, aram tapon gasuniu, Ramwiliu Niumai, Ramwiliu Niumai chiujiu aram tapon gasuniu wang-e. Pa hai, pa takum kasiamaidungniu kaikhat tang mine chiujiu din-e. Chiudi kasiamaidungniu ra rescue tachat ningga tad bam thakge chiujiu din-e. Aram chengga liu-e karaiga, tapon ga mikhai luniu, tapon ga tanpe thiujiu lung bamme, kakeng malenne di si bamlu-e, Ramwiliu jiu. Takum re tachat chakiu, aliu mathiu pe thiujiu wang bamme, kaikhat tangmai di wang bam sira si makge. Chiudi katingmai kumdung wang bamdungtu, aliu chakhuang thiu si maksira. Aliu puipiu tu chakhuang thiu si maksira. Aliu lung maha kam mirabo-e. Sisiniu, aliu cheng riakga, wibo, kawibo cheng, karaiga, aliu paope keng ra, katingmai tawang misira. Chap khang mak ta labo-e, abam be khai mak ta labo-e, adang kahin jat khai mak ta labo-e. Mainiu chabang pon niu tadkim tingga pon kha mak ta labo-e. Mainiu paky thiu bamniu tingga thiu kha mak dao labo-e. Mainiu singbang hui bamniu tingga hui kha mak dao labo-e. Maidung khabo chiubose sijiu lung bamniu-e. Tadao aliu khuga, khat khatdung kha nibo lungchun tam kum bamme. Chiu tade, haise kawibo makge. Aliu Liang gu society, wisan khangne chiusira, haikumbo chaliu raobo cheng hai aliu practice thiusan na pageng bamme chiujiu dinkhai ni-e. Haichiujiu aliu haikumbo hai MA, BA katibo kati taobo gu makbo-e. Chiu tadi aliuniu kinung khun ga, society ga, khat khattu chakhuang thiu sijiu lungsira, chaliu raobo gu theology hai aliu practice thiu bamme chiu dinkhai ni-e. Sisiniu theology chiubo hai theological college ga kati suan gu ti makge thangnang. Theology chiubo hai kinung khun ga di practice thiura pageng bamme. Haikumbo chaliu raobo cheng aliu khuga bamme sira, khat khattu chakhuang thiubo cheng bamme sira, aliu gu cheng hai wisan khang rabo-e chiujiu dinsan khai ni-e. Jesu Khrista siakse chaliu raobo, perfect chaliu raobo practice kathiu khao-e chiu dinkhai ni-e. Jesu Khrista hai aliu leng chengga, aliu liangdi ga lungkhai mak bam tade, paniu lungkhai kamibo jai hai chaliu raobo jai-e, chiujiu lungkhai dinkhai ni-e. Sisiniu aliu khuga tadi chaliu raobo hai bamjiu, kating maidungtu chakhuang thiu sijiu, khat khattu chalungsa sijiu, khat khattu nkha sijiu, centenary wangjiu changi kalubo kumjiu, aliu khat khattu chalungsa sibo ronna makjiu, khaoring khaona, singbang chapiuniu, aliu ramdiu, aliu wanjeng pakhiangnatu chakhuang thiujiu lung-e sira, aliu di hai wisanjiu, wisanjiu bamrabo-e chiujiu dinkhai ni-e kanamboga. Sibo donjeng gasiniu, aliu centenary wangbo kumjiu, aliu de tension na bamlo, de tentang lulo, de tension na bamlo chiubo hai aliu khamathiu makum lujiu tadpad khe chiujiu dinkhai ni-e. Tuhoi, takum 100 tang mibo kumjiu, takum next ga 100 tang lanabo 200 years lungga aliu de tension nalo, de ten nanai pageng bamlo, de tentang makbo si tentang ralo chiubose aliu khamathiu makum lujiu, paky paky lam, param param lam, agu agu church ga njuan tadlan khe chiuse ai kanambo thiu dinkhai ni-e. Tingwang niu aliu mathiutu thoidam khaisanbo thiu milo, dijiu thonkiu-e. Amen. Liangmai Theology lamga Dr. M. Maisuangdibou, Assistant Professor, UBS Pune. Pa haisiniu dinmui dinkhai mide, tuhoi Luisonbo khuan haise Ramkuiluang Phumling Luison leng pawan pikhai-e. Haichiujiu information akhatdi bamme. Liangmai map haise gate ga juan bamme. Chalungsajiu mathiu khoikhai khelo chiujiu request thiukhai-e. Centenary Mission Envelope kalu gate ga ngut ga nzan khai mibose, tapalan sai chalungsajiu gate ga submit thiukhai lanlo, box akhat khaijiu bambo-e. Mission gu foundation leng chaniu tea leaf katam katambo di juanjiu bamme, chalungsajiu khamthiu lukhailo. Saokummai phumling niu ration haise pageng bamme chiuda sai, Mission Centre lam ration haise lukhaibo sui-e, daolu lakbo, changlu lakbo pakhiangnase le, daolubo sui-e chiujiu Mission Centre lamsu ration pijiu bambo team maidungniu ration haise lekhaijiu bamme chiubo pisikhai-e. Thainai Centenary Celebration gu leading choir maidung, hall lungki ga saokummai ngut tanglu makmai bamsai naliutu pisikhai-e. Haibo program haise loida sai photo session haise bamrabo-e. Siniu naliu mai khangkhat nadi tad maha mi makjiu kaloibo katang taokhailo chiujiu khengkhai-e. Medical team gu purse haisidi kam maha mi-e chiu dinwang khai-e, saokummai khoitao mai bamsai announcing booth ga chalungsajiu submit thiukhailo. Hello, hello. Tingwang kumbo mai ha-e, pabenniu aliutu jujiu mazang khai, kasonboga pumtan pikhai naritu ngamlude. Hallelujah, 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 hallelujah. Kutuboga Tingwang zan pakendibo thiu milo. Chaken hina gu chawangtu aliu thonsukhe, Liangmaina chalung kalung hina thonsukhe, paracham kadi pabam hinaga paron khai sukhe. Chari ngamlubo make makai sulo, pingra ha-e, kangambo piu, aliu suangga rai mide, kangambo khuan kuthubo khuan niu seno, pahai karai, bonai kanambo liutu kha khaine. Hallelujah, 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 hallelujah. Kutuboga Tingwang zan pakendibo thiu milo. Chaken hina gu chawangtu aliu thonsukhe, Liangmaina chalung kalung hina thonsukhe, paracham kadi pabam hinaga paron khai sukhe. Hallelujah, hallelujah, Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Tuhoi dasai, Centenary Mission Dispensation chiubo lamga Anambo Newmai Mission Secretary LNBAM paniu lukhaine. Haibo chaliga dasai, Revisiting Liangmai History chiubo haise, Manu Adibo Newmai Associate Professor NG College Imphal paniu pawan lutu jutkhai raleng kukhai-e. Raithuboga aliutu dampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Niaboga sai wangkhaijiu bammai, cham dinkhaimai, katheng kadi thiu bammai, mai mathiu natu thonkiu-e chiubo chamsi paopad khai-e. Pawan kadun malungkyga chacham dinkhai raleng malum khaijiu bambo ladbam niu sai, Centenary Mission Dispensation chiubo gu ladbam ga malum khaijiu bamme. Haibo ladkeng haise, thainai aliu changijiu kabambo dechiujiu thainai Liangmai chakin khat gu changi si changi bamlo chiubo lamphan ga poina paphin bang ra masuk bilujiu, chiujiu tuhoi katangga i poina dinkhai ni bamme. Pakeng pakhiangna sira i dingam lu lakge, chiudi aliu Liangmai lungkiubo gasuniu tuhoi katang chakin, chakin thiujiu Tingwang niu aliutu majang wang mibo gu chara chamse ariak khong thiujiu liangpai khai bamme. Centenary Mission Dispensation, Liangmai Christian and Their Mission chiubo, published on occasion of Liangmai Christian Centenary Celebration, Manipur. Haibo ariak khong haise kinkhai kanimai bamsai wi pake khalam wangjiu hoikhailo. Haibo gu ariak khong gasuniu i tachamse dinsune. Tingwang niu aliu Liangmai jat tudi jat khat thiujiu, pijiu pakhon tamkhai, pijiu palad palui si tamkhaijiu jat khat thiujiu chiujiu Tingwang niu damkhai bi-e. Tingwang niu aliutu jat khat thiujiu damkhai bijiu kadihpiriga lungjiu kabambo haise, aliu lungjiu kabambo kadihga di pijiu aliutu haibo mai haise jat khat le chiubo se recognize haise chiujiu 2011 kumga India maidung kangmainiu di chiujiu aliutu Liangmai se jat khat le chiubo se lukhai bi-e. Jat khat thiujiu lungbo jeng gasuniu aliu pao-pemai, aliu puipiumai, paliu di chamaina lungchang lungbo roina makjiu, lungboga paliu khuga di wakhatra, paliura, maksai paliu thiuniubo wan-ga, paliu tatien thiusubo wan-ga, wakhatra paliura wang si bamme chiujiu paliu di apao chara wangzan thinjiu chiujiu karaiga chiujiu lungjiu bamniu-e. India mai gu tribal census haisuijiu tribal mai gu rachiang hina se animism chiujiu sibo rachiang kumjiu ai Liangmai di tu khaora, malong khaora, singgiu khaora, singgiura, din matingga kajinglong khao rapiu, nkao kasuanglong rapiu, kabaning khao rapiu chiubo se pazan thinlujiu paliu chara thiujiu chiujiu phaimiumai, singkummai chiujiu karaiga chiujiu kamjiu lungjiu bamniu-e. Chiujiu kabam wan-ga aliu pao Jadonang 1920s, 1930s wan-ga wang matingga aliu gu malum aliuniu chara kahumbo jai si poinang kam kali jat wangjiu karaiga aliu pao-pe maira chara thiubamdi, tania thiubamdi, chara ky thiusujiu, kahumbo ky thiusujiu kam makjiu bamniubo wan-ga aliu pao Jadonang niu chiujiu chara tu kahumbo jai, chara ky si chiujiu thiusujiu karaiga North East ga Tripura maidung kangmai niu chiujiu di thinjiu bam matingga Bahuban kubo malong ga menglujiu chara ky Hindu maira ky thiukhai bamga chiujiu mengjiu padi chara thiujiu lungbamniubo chiang si aliu khuga di phung kadad wangkhai lujiu chiujiu aliu khuga di chara thiujiu mengjiu nbiu kyga, chakhao kabui katkhaibo chiang haise chiujiu pa haise phaimiu khat thiujiu chiujiu kamkhang bamniu-e. Kamkhangjiu kabam wan-ga aliu pe thiujiu kabambo Gaidinliu di pamang haise phaimiu khangkhat Jadonang khuga maniu raleng chiujiu mengjiu pa haise chiujiu, maniu subo tingga pamang haise chali mawijiu chali khai bibo jeng gasuniu 1929, 1930 wan-ga haise chiujiu panai haise, chara chiang haise kam kali khangsude. Sibo rachiang haise dungdi chiulo chiusai, Kacha Naga movement, o, Gaidinliu movement, Heraka chiubo chiang haise kamsu khang lane. Kamsu khang majeng gasuniu chiujiu aliu, Zeliangrong mai kadi, Zemai, Liangmai khuga Heraka chiang haise tanjiu chiujiu karaiga aliu Liangmai kadi katang, aliu Liangmai nam katang gadi chiujiu kamjiu wangbamniu-e. Sichiujiu bam wan-ga wi sangdiu lam gasuniu Tingwang gu kawicham haise chiujiu tuhoi aliuniu pazan sijiu bambo William Pettigrew, Arthington Aborigine Training Centre gasuniu missionary khat thiurabo qualified thiubo haise chiujiu pa haise, November 28, 1981 ga missionary thiu kabuibo haise thiulujiu missionary thiubuide chiujiu patu haise, mainiu jusui khai bijiu chiujiu pa haise India kadihga, aliu kadih India ga chiujiu December 16, 1980 ga chiujiu pa haise Tingwang gu kawicham si phungwang khai-e. Phungwang khailujiu Manipur kadihga February 6, 1894 ga Manipur kadihga wang khai-e. Chiujiu aliu Liangmai lungjiu kabambo Liangmai kadih wang pantaojiu Tingwang gu kawicham dinkhaibo haise chiujiu 1919 ga aliu ram Longdi pabaram ga chiujiu Tingwang gu kawicham se dinwang khai mine chiubo characham se aliu chiu-e. Sichiujiu si bambo wan-ga aliu pao Namrijinang, Songkholel, Kom, khatdi chi tamtam mainiu kam mine aliu diga di Tingwang gu kawicham gu pasiu linsi maru buangjiu, aliu pao Maisiging, paniu raithubo Liangmai ruangga Christian thiupadde chiubo se thainai sibo tingkum chaklujiu thainai tingkum 100 tang mane chiubo gu changi haise aliu changijiu bamme, 16 September 1923 ga pa haise Christian thiupadle. Sibo saiga aliu pao Pariwangbo, sibo saiga Kaijubo, sibo saiga maipui lungruangga raithubo Christian thiujiu, chiujiu Bonsemliu, Namtira maipui chiujiu 1935 ga jiu Christian thiupadbo characham se aliuniu ngao-e. William Pettigrew niu Tingwang gu kawicham, Tingwang gu chamkeng masan siakbo si chiujiu, Evangelical Revival Movement haise aliu Liangmai kadihga chiujiu sibon ga si phungwang khai-e. Sichiujiu bam wan-ga Charismatic Revival Movement haisi di aliu Liangmai kadihga chiujiu 1955, 1967, 1977, 1978 lamra aliu Liangmai North lam kabammai, Tingpi lam kabammai khu katang di chiujiu Revival Movement haise katanbo wangjiu. Sibo wan-ga suniu, aliu Liangmai nam kakengga Christian thiupadjiu, aliu suangga changam kamjiu bamniu maidung kangmai, aliu suangga paliugu malum railujiu bamniu maidung kangmai, chamai naikhat tingmipuiga chamai 100 tu baptism kamjiu, chamai ringiu du tadui nphum ngam kamjiu chiujiu, aliu Liangmai nam haise chiujiu Christian haise thiupadjiu, nam kakengga Christian thiulujiu aliu 2003 kumga Liangmai jat haise kenpadbo jat thiu mine chiubo gu changi haise aliu changi khai mine. Chiujiu haibo gu Evangelical Revival Movement wangbo tingga, hiupuinaga maksai mai hina Tingwang tu thonnibo, Tingwang lamphanga chalungchun khailujiu, tatien thiusujiu, revival haise lonsubo tingga, Tingwang Jesu Khrista si wangji sune chiujiu, paliu namai tasi ningting katijiu kabam maidung kangmai tudi, Kalatongbi lam langkhai kabammai Kangpokpi ga meng are kati bam maidung kangmai di, paliu namaidung katang tudi majang wangjiu. Revival si lungjubo jeng gasuniu, nchun chahiu bung sanra ra khai tudi ngaodao lakjiu, pangpao piu wangkiu gine chiujiu, Tingwang tu agunbo si chiujiu aliu kangmai khuga bamniujiu chiujiu lungbamniu-e. Sichiu lubo saiga aliu 1925, 1923 ga Christian thiupad bamniu-e, chiudi 1925 kum gasuniu phumling thiusujiu, church building thiusujiu chiujiu aliu Liangmai haise chara kahum su-e. Chiujiu tuhoi katangbo haise aliu Liangmai khuga LNBA, Liangmai Naga Baptist Association hangga fellowship jaojiu chiujiu tuhoi church haise chiujiu, rat tachat mangiu kiu haise chiujiu LNBA hangga church haise phumling haise thiusujiu bamme. Eastern lam bammai association ga chiujiu church chakiu haise bamme. Seventh Day Adventist maidung kangmai church sum haise bamme. Roman Catholic haise chiujiu church mangiu haise bamme. Independent church madai, sisaiga Baraka Christian Fellowship Tamenglong ga chiujiu church khat. Tuhoi aliu city lam Liangmai lungtam padjiu lungmara padjiu kabamboga, tuhoi city lamdi chiujiu church haise, Liangmai Christian Fellowship Delhi, Liangmai Christian Fellowship Bangalore, Liangmai Christian Fellowship Guwahati, Liangmai Christian Fellowship Pune chiujiu tuhoi, city lamdi chiujiu church sijiu bamme. Nagaland lamdi matingga Nagaland lamdi, LBA hangga bambo, Christian Revival Churches ga bambo pakhiangna haise chiu church, samri mangiu daoga Nagaland gadi bamme. Chiujiu aliu LNBA maksai Liangmai, Manipur, Nagaland ga kabambo. Danai 1923 gasuniu tuhoi katang haise chiujiu phumling haise, 146 haise chiujiu, nam katam-tam ga, pabam katam-tam ga chiujiu thiusu khailujiu bam mane. Chiulujiu March 1974 kumga LNBA lingsu lubo saiga, department haise kamsu lubo saiga, aliu Passover si changi kalubo saiga, sibo Passover changi kama masuangga ra, aliu Liangmai Christian thiubo jai haise pajai tamjiu changi bam, Christian thiu bamniu-e. Palamra aliu Liangmai kakengga Christian thiujiu pasiu cham makjiu lungjiu bamniubo jeng gasuniu, nam khatniu nam khattu phuikhaibo, church khatniu church khattu taliu khaibo. Dinbo tingga, nkaomai, i nkaomai bide nkaomai tu dincham, nkaomai niu tadon maidung kangmai, nguinang maidung kangmai tu branch church thiulujiu, phumling si taliu su raleng, pasiu cha raleng chiujiu khatniu khattu taliubo jai haise chiujiu 1923 gasuniu 1991 katang haise chiujiu aliu khatniu khattu machajiu, pijiu Christian thiulu raleng, pijiu Christian thiubo tingga masai nkhinlan makjiu Liangmai mathiuna Christian thiulu raleng chiujiu taliujiu bamniu-e. Chiu 1991 saiga aliu LNBA gasuniu nthainara aliu Liangmai haisidi Christian thiu kam mine. Christian thiubo si pasiu chap khang mine siniu outreach gu mission. Non-Christian mai aliu singnamai Tingwang tu simak maidung kangmai khuga aliudi Tingwang gu jengdin thiukhai khe chiujiu Liangmai Baptist Mission chiujiu kulujiu outreach gu mission haise kambamniu-e. Sibo gu kambo gu ngiudon haise ndelo chiubo tingga, nthainai aliu missionary khangkhat wangjiu aliutu Tingwang gu kawicham paokhaibo jeng gasuniu aliu chiulujiu aliudi tingkum paria chajiu kaikhai tangmibo kumjiu, aliu singnamai Tingwang tu simakmai kadihpiriga wajiuga lungjiu bammaidung kangmai tudi, pijiu Tingwang gu churingbo si silujiu, Tingwang gu kamjip si silujiu, paliudi tingkum paria chakjiu, Silver Jubilee, Golden Jubilee, Platinum Jubilee, Centenary haise pijiu kamlu raleng jeng mane chiujiu department haise lingsulujiu tuhoi missionaries LNBA hangga suniu chamai 125 haise chiujiu langpad khai bamme. Tuhoi mission field dinsai nsuan, aliugu executive secretary niudi dinkhai mane, pabam katam tam tingga chiujiu country chania gasi langpad khai di bamme. Ndanaira aliu haibo centenary changi raleng jeng mane haibo masuangga LNBA churches lungga suniu 100 missionaries lang raleng chiubo gu si aliugu vision-e, aliugu kakheng-e. Chiudi Tingwang niu chalungsa khaijiu tuhoira 125 missionaries haise langpad khai bamme. Nthainaira aliu kangmai mission strategy si kam kali wanglanjiu, ndanaira church khatga missionary khat, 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 khat lang bamniubo si nthainaira chakin khat changi kalubo jat thiumibo jeng gasuniu kikhun khatga missionary khat, khat haise aliu langpad khai raleng matanra pageng bamme chiubo si i dintao khai ni-e. Palamra nthainai aliu changijiu kabambo chakin khat lungkhang mibo gu changi haise pijiu maidung kangmai di paliugu juring bam silujiu, Christian chiang haise macheng lujiu aliu kumjiu changi kadibo changi lu raleng jeng mane aliudi kaden khaira pageng bamme chiubo si dintao khai-e. Tasibo leng jeng mane nthainai aliu centenary mission envelope haise kamkhaijiu bamme. Nthainai haibo centenary ga wangjao khaijiu kabammai, sakummai idi, aki kikhun di, thainai changi wangjiu padam jaokhai kalubo gu padao mia dadi mission department nai alam lujiu changam kamkhaine chiumai bamsai, haibo envelope haise aliu nzan bamme, siniu sakummai, pikhai kanimai bamsai, npuikyga aliu nzan bamme, sisidi alam la nzan khai, khoikhai khelo chiubo si dintao khai-e. Thainai aliu changijiu kabam makumjiu pijiu aliu singnamai, tingpi tingrun kabambo mai hinadi Christian thiu kamlu raleng jeng mane aliugu mission haise kali lan makjiu kambi wibi wibijiu dinbam khe chiubo si mathiunatu dinkhai, kachu khai. Thank you-e. Tingwang tu dijiu thank you-e. Program committee maidungtu paokhaijiu, i kumbo chamai sang sang suangga paoraleng chiujiu pawan pikhaibose thank you-e. I chakhuang thiusi makge, siniu asuangga dinmi maidungra thank you-e chiujiu dinkhai ni-e chiu-e. Ira dinkhai makha ma chiudi pakaka ra maning siniu thank you-e chiubo ira. Agu subject, Revisiting Liangmai History chiuse subject thiujiu dinsai aliu college gara semester khat tadmirabo-e. Chahiu madai kati wang mirabo subject se thainai aliu pawan thinsijiu makbo jengniu minute 10, 15 ga loira leng kamse, i katilu makbo jaiga dinrabo de dinmao tadi kuak khailo chiubo di dinkhai. Siganiu aliu secular approach lamniu phuisai, Aliugu signboard asaiga gakhai bamse, phuimuiniu phuisai, akhuga question kadibo di bamme. I hai disubo tu hatang lakjiu bambo-e, computer tu hatang lakjiu bambo-e. Thainai aliugu evangelist maidung paliu ramga wanglan lujiu din matingga, Liangmai Christian Centenary chiubo si dechiu din ralo. Agu majat lamtao maidung, ATM ga maidung bamne, paliugu password number ga pun sarabo-e, something like digit madai. Ni digit madai milubo sai, press chiubo si khai mathenra rangkang ra palabo ne. Aliugu haiga centenary chiuluniu sentence chang makbo kungkha aleng ra maningbo. Liangmai Christian Centenary Celebration chiusai aleng chiujiubo khat bamrabo. Chiudi i disu makbo saisuijiu, disubo tu hatang labo-e chiubo se mathiu khuga raiga dinkhai-e. Raithuboga akhuga question kadibo wang-e, Liangmai takum 100 tang mine, Christian thiubo tang mine chiujiu, dinjiu achun wijiu khang matingga 100 years ga khaibo symbol si ngao makbo kum, akhao dun mijiu ma ngao makbo-e. Siniu, aliu chapiu lubo tingga chap manabani composition chiubo kumjiu, centenary se 100 chiubo-e chiubo sira mathiu si bam saisui 100 de chiubo sidi lukhai-e. Chiusai Liangmai si saolo chiubo gu question kadibo di bamme. I Liangmai-e chiu-e. Liangmai si saolo. Liangmai gu definition pi matai khe. De lamsu Liangmai dung wanglo chiubo gu question aliu topic saisuijiu revisiting aliu gu paope lam maniu sai. Chabang cham gu dinsai aliu China lam phaniu wang-e wang-e chiu dinra din bamme. Chiudi China mai gu history phuisai Han Dynasty chiubo, 25 to 220 AD ga Han Dynasty chiubo khat pumtan bambo jat khat bamme. Sibo tingra katan katan maidungniu chawang thiubo saisuijiu paliudi, 2022, 20 saira ngam lakjiu peng mibo thage. Scholar maidungniu dinne, Han maidungse, hamaidung lunnai chambi bamrabo-e. Dekamlo chiusai, Han maidungse akhao ku ronnabo, ku makbo. Siganiu paliu miksiu tikbo, paliu tham tikbo, paliu gi kamajinbo, paliu dang point khang maniu nathep kiubo, structure ramaidung phuibo tingga, hamai chiumaksai Liangmai lunlungga chambo di bamme. Siganiu paliu bianggiu kahabo, paliu gagiu kahabo group haibo Han Dynasty hai. Siniu scholar maidungniu maningbose, haisidi Liangmaidung siningga lungkiu bam surabo-e chiubo gu makum ganiu dinne. Siganiu peng palujiu aliu tuhai thainai suan aliu, chalui thiu maidung, kating maidung, chabam tingga, tatiu tata ramaidung khai bamse, maning khaiboga, aliu tuhai lungbambo kadihga khai bambo dress, tasi bidi, tabai bidi, chiumaksai tatiu bidi, aliu maluangga phangbo makge. Siniu China lamsu duidi gen lamphan pakak khat tadlune, aliu mathiu naniu Liangmaidung deganiu wanglo chiusai makhiang chiujiu dindi bamme. Chiujiu samkiujiu dinkiu tingga makhiang ganiu padlune, aliu Makuiluang diga wanglung macham chiu dun wang mine. Chiujiu aliu Liangmaidung, R.R. Shimray niu giabo, Origin of the Nagas ga, Hamai chiubo lamdi dinne, siganiu Liangmai, Zemai, Maruangmai chiubose chamai zanleng, nguibo nalengdi din bamniu-e. Haise 1984 katang aliu BA loi katang haise chiu din bamniu-e. Chiudi phiumuina phingu lan matingga, nguibo gu kale thiuboga, kabuabo jengniu paleng paleng lungtadmibo jengniu, kadih maruang lam lungtadmi maidungtu Maruangmai, jengdi lam tadmi maidungtu Jengmai, siganiu bamdia mi maidungtu aliu kiliang khat thiujiu, hai maidung tadmi bam tadi aliura kiliang khat thiujiu bammi khe chiu maidungtu Liangmai, kiliangmai, kiliang khat thiujiu lungmaidungtu Liangmai chiubose kalu iniu maniu khai mibo question, Liangmai saolo chiubo se tudi dinkhai lane. Lu i dinbo, disu makbide hatang labo chiu din bamsa. Siniu aliu R.R. Shimray gu ariaga Origin and Culture gase 1984 katang aliu Zeliangrong se chamai Zeliang pa bammi thainai ra aliu lungbo ram tu pai. Siganiu aliu Liangmaidung hai, chaky khonmaidung, Makuiluang diga lungbo tingga, Liangmai lad din bamniubo jiu, Maruangmaidung di, Zemaidung di, tathoi thoibo tingga, Liangmai lad din mide, Liangmai lad hai chara ladle chiujiu din bamniu-e. Chiujiu Makuiluang diga bamse, aliu history ga dinlan sai, Paleolithic Age chiubo se, chalu ten makniu khoilu chiubodung group. Chara sikai kiubo chiuma chiusuibo chiubodung group. Adam nai Eve di Paleolithic Age ga lungbo-e. Chiudi Makuiluang diga aliu lungmi saira Neolithic Age ga kadih farming kamluniu para sichiujiu lungwibo gu watse padbo-e. Siniu aliu Liangmaidung kadih charam wibo jengniu, lungwibo jengniu, British maidungniu wang matingga, suru chura ning kubo tingga, palung lam ngubi ngubi ganiu, thainai aliu Liangmaidung puiki chaimaidung niu kham bamse aliu ngaode. Haisi dekam milo chiusai, aliu lungwibojiu, changam kara pageng hai palung lam ngubi ngubijiu, tuhoi maky manai Liangmai kaga kachaimaitu pilungbose, aliu make ganiudi padbo-e chiubo di dinkhai ni-e. Makuiluang diga lungbo tingga 7777 hai aliu dintan tan bamme. Kale ma, chiu maksai chamai riara si, mara dinsi makge, chiudi haibo number ra aliu thinjiujiubo se i dintao khai ni-e. Siganiu aliu Liangmaidung chawang bam asubo jengniu, sorry, nguibo gu chawang bam asubo jengniu, papiu nabo khuga meng langkhaibo cham, tedom khibo cham di aliu chiude, siniu dasakum 2022 ga aliu chaga ngiboga tedom khibo kamluniu maky maisi papiu nabo-e chiubo gu relationship se phui palujiu, Biren CM niudi hai Liangmai nai maky mai gu relationship se syllabus ga khai mak sui lakge chiubo di dinbo di bamme. Chiujiu aliu Liangmaidung si kale lungwibo de, British maidungniu wangbo tingga aliu khuga kachariu bamme. 1891 ga Kulachandra makymai wangpiutu British maidungniu ngamlubo sai paliu gu ambition, British maidungra Manipur ga wangbo se business leng wangsang kakibo leng wang makge. Siniu paliu gu business wira leng, paliu gu education pikhaide, paliu racheng di pikhaide. Siniu aliu Liangmai diga wangbo tingga, kakeng lamphan, aliu Liangmaidung disu makge, disu makge chiu din bamme. Chiudi aliu Christian convert thiu karai maidung sira kakeng lamphan paliu lai wi makbibo dung-e. Siniu nam ganiu hapaluniu aliu namga old village, new village chiubo thin bamse, new village se Christian convert dung-e. Siniu, simaidung se paliu lai wibi makbo British mai gu support ganiu paliu lungkhang lujiu, 1921 ga aliu kalu haibo Christian gu 1921 to 19, sorry, 2003 katang gu racham, Christian racham ra dinlakde, chiudi haibo lungga aliu gu progress daomibo gu i dinkhai ni-e. Aliu chi thiubo N.K. Singh, i nai khat dinne. ZBA ganiu pera niu pa kam tingga, paliu gu group tadbo tingga, chiuluan ga tadbo tingga, sui makbo de, palung pomjiu mijiu, chakuan riga tuang khang tingga kaikiubo cham di dinjiu bamme. Siniu aliu Liangmai leng chalung thiubo se chamai pachat pachat bamme. Secular maidung di bamme, politics ga di bamme, siniu aliu Liangmaidung gu continuity, 2003, 1921, 1923 ganiu 2003, 80 years lungga Liangmai gu progress, aliu Passover kam katang gu progress phuisai suan chang suan-e. Chiudi 2003 ganiu 2023 katang phuilan sai, 80 years ga aliuniu kamlubo puat panai, 20 years ga aliuniu kamlubo se maisuang kahabo gu tinduan-e. Ira secular lam gu dinsai sui, haibo 20 years lungga aliu Liangmai maidungniu kamlubo si delo. Chiudi asuangga dinmi maidung tunai cham makbo kasia bamme. Aliu Liangmai maidung recognize thiu mine, thiu mine chiubo sa. India gu gazette ga phuimui phuilo, recognize thiu makbo-e. Liangmai maidung Kacha Naga ganiu modified thiubo-e chiubo-e. Siniu aliu din maobo di keng bangkhai. Modified chiubo-e, Kacha Naga ga Liangmai maidungtu Liangmai chiu ku suide chiubo sa. Siniu recognize makge, recognize thiu sira aliu kachai masuang khuang kanam rabo-e. Chiusai tuhai maky maidungniu habam sa, aliu Liangmai maidungtu di harabo-e. Aliutu NRC apply thiu rabo-e. Siniu aliu khuga daokalabo di keng bamme. Aliu secular gu gara Liangmai gu population sa 55,533 ga khai bamme. Aliu sisi 2011 gu census ga aliu chiu khaisan lu kam bambo-e. Siniu aliu 2022 ga census palan sai 1 lakh kamrabo gu attempt-e. Dekamlo chiusai aliu radio program ga 1 lakh tang maksai radio ga Liangmai gu program khaidao lakge. Siniu danai census maidung pabo-e. Kachai manai makimai agi ganiu paliu patang lu lakjiu, chiujiu hairap chiu rame, hairap chiubo ganiu paliu Liangmai hai lakh tang makhai chiu-e. Pao maidung ra, kabui zandi, tathi zandi, mathaklujiu lakh khat tang mibo-e, aliu sibo gu si kamnang lu lakjiu lakh khat tang makbo jengniu radio program ra miss thiu mide, aliu 100 years celebration loilubo saira, aliu suai makjiu radio program di daolu rabo-e chiubo sidi dintao khai ni-e. Siganiu aliu Liangmai maidung khuga khat bamme, program hinaga, men conference wangsai, men maidung dum lang kasan, women conference wangsai, women maidung lang kasan, thainai di aliu Liangmai maidung kasan, aliu haiga wangbam maidung hai kasan chiu raleng wang maidung ma. Kawibo cham, ai, Liangmai wijiu-e chiubo tu din nijiu aliu wangsa, Liangmai maidung chiu talo, chiu talo chiu bamsa, aliu khuga change thiubo khat luni-e. Para thiujiu aliu gu religious leader maidung chapkhang ga chiusai, aliu Liangmai kasuanmai, jat kasiammai chiubo sa, haibo 100 years loimi saira dinta khai khelo. Aliu makidihga program wajiu khat taboga Liangmai di one of the bigger tribe. Siniu middle ga gangga bam jengniu aliu leng facility phang makbo. Research maidung wangsai siamthubo kharam maidung kumbo population 200 tang makbo dungtu, sorry, 1000 tang makbo dung lamga phiubo. Chiu maksai kachai mai disude, Tangkhul mai disude chiubo lam phiubo. Aliu gangga bam maidung lengse chance phang mak makbo keng bambo-e. Siniu aliu kasiambo tribe chiubo sira khatdi suini makge. Aliu mairuangga makidihga tadbo tingga, Oja Dibo, noi Liangmaisingse hanna kadaida leirambra chiu-e. Liangmai zanse 2003 saira maisuang habo pazan tadmibo-e, Passover gu blessing chiuramne, maisuang kahabo. Siniu maidungniu Liangmaisingse hanna kadaida leirambra, Manipur da leirambani chiubo se aliu din bambo-e. Siniu agu identity se khaira leng kam maksai, aliu 100 years kamlune, ama suangga dinmi maidung niu religious lamphan din bam tadi, aliu hai Liangmai chiubo gu full-fledged gu picture se lianne chiusai, pama suang lam aliu Christian si bamdi pasai lam piu sira delo chiubo se aliu sira pageng bamme. Aliu coin phuiboga pasuang lam han Ashok Chakra bam sune, pasai lam 1 rupees bam sune, or 2 rupees. Sisi kumjiu aliu Christian mai thiulujiu pasai lamdi aliu Liangmai gu culture pageng bamme. Haise aliu taliu khang maksai aliu khuga hamirabo pot keng bamme. Siniu maky maidungniu dinne paliu khuga 1500 words mai samla din bamme. Kerosene tu teresin chiubo kumbo, sabon chiubo kumbo. Aliu Liangmaidung di borrowed word, apukbo ladkeng din di bamme. Siniu alung kathiubo chiubo si delo chiusai, maruang maidung kumbo niu mathiuna, maiguaina chiubo sung, mathiuna chiu thiumibo se, pastor maidung hina niu dinmibo se. Aliu Liangmaidung di stage ga khanglu lakjiu dinsakbo lad. Chalaleng tu peace chiubo kumse, peace gu explanation thiubo minute 1 kumbo ngurabo lad kumbo se. Aliu mathiuna chuncham lujiu, literature society maidung nai chuncham lujiu, thainai gasu haibo lad se peace sung chiu thiumi khe chiubo gu centenary gu bo khat lusai, aliu lungkhang ki maidung leng aliu pageng bamsune. Chiu makjiu centenary loilujiu, sambiang misai dao lakge. Kalu ama suangga dani din maidung, aliura 2000, sorry, 200 years gu centenary jaonang labo gu makum kengjiu dinjiu bamme. Chiudi aliu 200 years gu celebration kamdi kam makdi sui-e. Aliu jat gu program kadi kadi bamme. 25 years, 125 years gu celebration jaora leng kamdi sui-e, 150 years gu jaora leng di kamse. Aliu gu vision se diujiu mijiu kanapiu se taliu makbo khatdi bamme. Aliuniu khaidia rabo, lungkhang kim gu khaidia rabo se, Liangmai cheng gu kawibo hina. Aliuniu piu sai, kalu ama suangga dinmi piuniu chakhuang chiubo kumbo, chiu maksai katam tambo character aliu Liangmaidung khu bambo. Para thiujiu aliu Liangmaidung gu college, da kating ken gu college, Khangchiuki. Khangchiuki ga aliu Liangmaidung niu katibo se, oja niu table khanglujiu, chiu makra blackboard ga gialujiu dinbo makbo. Pangam kamniu chamlian khaibo chiubo se phuilujiu aliu katibo-e. Siniu Khangchiuki ga ngura leng, namaidung tu taliu khangbo chiuse malanbo. Malanbo se taliu lujiu Khangchiuki ga admission phanglujiu chamai kawibo taliu para leng chiubo gu makum se de. Siniu aliu Liangmai gu history ta kamibo hina se, kasabo hina aliu phut dialujiu kawibo taliu palujiu Liangmai gu future taliu khe chiubo-e. Siniu 2000, sorry, 200 years sai, ata namaidung niu, as 100 years celebration kamlujiu, wadi khaidia makge chiubo gu se kung-e. Thainai, agu mazalam bam maidung, choir maidung chamai kai mangiu. Chalui thiubo gu, nam tam tam luniu wanglujiu sacrifice thiulujiu wang bam maidung sa. Thonkiu-e, chiudi naliu ariak lamphan, haichiujiu naliu nam phulujiu wang, tamai ga wanglujiu chalui thiu gu naliu kiki naliu arik phe palujiu pamai basai. Aliu Liangmaidung IAS delo. IAS khattu dindelo. Kai mangiu di pasui-e. Aliu gu natural resources, human resource, aliu thinsi makjiu-e. Liangmaidung hai, maisuang kahabo jat-e, aliuniu thinpiu si makbojiu thainai, aliu ronna aliutu kam masiambojiu, Liangmai jat kasiambo chiubo lale. Aliu cinema namme, documentary namme, cameraman niu dinne. Oja dibo, noi Liangmai si masak thiba amphao lei tine chiu-e. Mai jat lamban Chandel delam tab tingga nam namga wangsai, handicap thiubo, di chiuralo, physically handicap thiubo keng bambo-e. Aliu Liangmai namga ra habo kumbo percentage phuisai. Palun kasabo di ha, chiudi beauty contest lengra pad mak kumme. Chiudi palun kasabo ra habo-e, mai hina palun wi kambo-e, haipuira, haipiura sai chiubo ra khatdi ha-e. Siniu Tingwang gu blessing si maisuang habo-e. I, aliu chidi bamme, oja kakhamang. Aliu NC Hill tadbo tingga, i karai gara Tingwang niu aliu Liangmai di taliubo ting kalang tung tung katu khala, maluang ram di kadi ram chamam nga khaidia thage chiu maning-e, aliu khaodi poi poina chiubo de. NC Hill tadlam tingga, aliu Liangmaidungtu Tingwang niu Zeme suang aliutu lungsai chiu mide patu nuibo-e. Palamra aliu di hai widiang-e. Aliu pum widiang-e, aliu lun widiang-e, aliu gu mentality di widiang-e. Aliu 2003 sai, thainai 100 years, 2023 ga wanglan lubo saira, kamanangbo khatdi hade chiubo se, agu makum-e, agu history ga, Liangmai gu history ga, lungkhang mibo, khangchiu kyga lungkhang mibo, chiu maksai, mainiu phuibo tingga, haibo paoniu dinbora wadaodi kalik lakge chiubo gu leader aliu khuga bamra pageng bamme. Thaidao aliu khuga ladjan thiubo tingga, sibo paoniu din sira wang talakde chiu aliu ronna conclusion thiubo se. Sibo hinase aliu gu leader maidungdi tami khe, kamajibo din khe, kamajibo ngamkam sai, aliu Liangmaidung di surabo-e. Aliu Liangmaidung khuga, masuangga dinmi maidungniu din-e. Liangmaidung tanhu-e chiu-e. Chiudi aliu Liangmaidung chari thiubo se, saotu chari thiulo. Liangmaidung Angami maitu chari thiu makrai, Maky maitu chari thiu makrai, aliu karai chari thiu sang. Haisitu English ga dinsai fratricidal war chiu-e. Singna chari thiubo. Siniu Tingwang siangse haibo tun ga bambo-e chiubo se dinni-e. Aliu singna gibo se kadihpiriga chari ruangga sathubo haiside. India ga Hindu maitu Muslim mainiu ngambo se paliu Hindu mai karai agi ganiu Muslim maidungniu ngambo-e. Aliu Liangmaidungdi thaidao nam nam gu border leng agijiu bambo se. Singna gu agi sang jat khatniu jat khattu agi makge. Aliu kachai maitu chari thiu ngam makrai, aliu karai agijiu bamrai, haise aliu lupakam misara united chiubo gu English sa thinpiu misara saotu ngam mak ralo. Aliuniu khaidia rabo, lungkhang ki maidung leng khaidia rabo se, Liangmai piura haisi de chiubo gu se aliu pageng bamme. Aliu Liangmaidung khuga, thainai gasu, aliu Liangmaira chiubo gu se kali mikhe. Aliu Liangmai gu power dega wangralo chiusai education ganiu wangrabo-e. Aliu gu education se ta takamibo gu, dane Doctor Hunibo niu dinmibo kumjiu, matric gu result pabo tingga, compartmental ganiu phuibo-e. Iniu 1977 ga matric pass thiubo tingga, akyga mungga police station bamme, police mapiuniu result phuibo tingga, compartmental phuide, third division phuide, leitre chiubo-e. Siniu achi seniu, second division su yengsine chiubo de, leirammine chiubo-e. Liangmai khat ronna pass thiubo. Sikum gu wan si maju mine thainai ra Hamai English School ga ronna di 2003 ga 1023 san pass thiu mibo de. Si kamakbo katam tambo school gadi keng bamme. Haibo resource si khaibo tingga aliuniu tanrabo-e. Tuhai, Anal Mayon Monsang maidung khuga, dekhao bamlo. Paliu aliu sang tambo-e. Oja dibo, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ chiubo-e. Siniu aliu Liangmai di thainai 100 years loi mi saira, chalad katan katan dibo, kahu kahubo lad dinsai, wadi ngam kalakbo hai chiubo se dintao khai-e. Siniu aliu pui piu maidung kating kenga lungkhai mibo gu khai rili lunlung phuikhaibo, siganiu aliu LNBA gu establishment thiulujiu kamkhaijiu 2003 ga Passover kamlu tuhai 100 years gu celebration kamlubo saira aliura dechiuralo, commando training loi mibo kumde. Kung fu bidi, chagara ke bidi thangna Tingwang niu aliu leng pikhai mibo de. Haibo benthin thinlujiu aliu Liangmai masuang juan saira lungkhang kimbo 200 years gu Christian gu kam manaira, aliu pao-peh maidung wijiu-e chiujiu dinrabo-e. Aliu thainai katangra apao-peh maidung gu lamga dinlan sai point khat kabuak mijat chiu bamkhai, kalu ama suangga dinpiu nai, i dinkhang sai point khat maorabo di bam gane, anai paota tudi agi suma chiu maningbo-e. Chiudi point khat i dinkhai dia lamjiu kaloiboga, aliu Liangmaidung khaora ramaidung tu kahumbo cham hai kakeng lam pad religious leader maidung dinjiu bamme. Chiudi phaimiu singku maidungniu tathoi thoibo se kingwina kinglo. Paliuniu dinbo se, agu kabiu chiulo tha, agu chami chiulo tha, haibo puitu chiu tasulo, haijiu chiulo tadmilo chiu habo-e. Aliu kahum makbo-e, tasing tu khaora tu kahum makbo-e, habo-e aliura. Haise aliu tathoi thoi si maidung, singku maidung khuga maniu mui maniulo, aliu kahum makbo-e, habo-e, aliu ladtanjiu singku niu habo-e. Aliuniu kahum mara wang sira, apao-pe maidung kahum mara sira, ra, charawang, Tingwang palun ngao kamakpiu situ aliu kahum bamniu-e, sibo zanse aliu tuhoi Christian thiujiu thinlanjiu bambo-e. Danai Wainem ga tanao paora tadbo tingga, Tingkao Rawang chiubo de, Raigolong pastor niu, as, non-Christian niu aniu razan labo mine chiu-e. Aliuniu lubo-e, paliuniu lu makbo-e chiubo sidi maning maning maningjiu, aliuniu haiside chiujiu chapkhai mibo sa kali lanra hade chiubo se dintao khai ni-e. Siniu aliu Liangmaidung ra mainai tamsinbo jat khatle chiubo se dinkhai ni-e. Thank you de. Kaben pikhai lakge. Chalad kawi dinkhaijiu mai chunwi-e. Aliu kakanam langkhe thainai mathiu kum kiu-e. Lungsasibo, aliu pum aliu hiupuina pakhiangna kapawan machang taliu khaijiu nkhi khaijiu bambo aliu pi Tingwang. Aliugu Liangmai leader dungniu aliugu spiritual ga, khatdi aliu lung karabo lulung lamga, resources full thiubo se Rapiu aliu leng, public leng, aliu society leng contribute thiukhai mine. Haisi Rapiu Tingwang naba aliu ringtingga, Tingwang natu malum maidungniu lungrabo gu, pumtan bamniu lungrabo gu, ladkeng thaona kawibo pi mise, naba aliu siu khailujiu, Tingwang aliu ringtingga, natu malum maidungniu kalungbo gu ringtingse, thainai gasu, nsonai ringting aliu tadpadboga, haibo ladkeng thinjiu aliu lungra, nagu pumtan kawi pikhailo. Rapiu natu thank you-e. Changam hina se Rapiu papao piu-e. Wahina se Rapiu naba aliu leng pikhai kabi jengsu, natu thank you-e. Nagu lungsiatse tingkhai mise pi nakendibo thiumlo. Kadampao Tingwang nanahpiu Jesu Khrista zan masangga thank you jiu thoikhaira kumkhaibo-e. Amen. Thank you-e, nthainai aliuleng kathot cham kawi kawibo phungwang khai kabibo resource person dungkhang tu dijiu thank you-e. Nangliuniu aliuleng jeng gasu kaden muijiu kadenjiu phungwangjiu dinkhaibo hai aliu